Salamat kayo sa inyong Balik ka kay si Maymay kung uyog. Ay, oh, sige, si Maymay. Kanta na po, big happy birthday. Balik. Sana. Ano bang letter? Dili na mabalik. Dili na ito magduha-duha. Isa lang man. Isa lang man ako i-celebrate. Hindi, sa... Kanta lang. Ayun na, balik na. Basta kay... Sige. Amang letter. Hindi. Sige. Advance pa po din kay May. Saan ka birthday? Sige ba? 1, 2, come. Ah. Ayun ako, hindi naman nagmasindihan. I-try lang. Sige lang, para mahuyog siya. Ayun na, oy. Papalim siga na pa may kuwan papilo. Siga na, oy. Sige lang, balag kung dili mag, ano. Kasaba ninyo. Oyo, pwede siga na. Awa. Sige na, gute kayo mga. Egot na kayo kalipay. Oo, kagrigi. Grege ka po. Ayaw na. Sige lang, ay. Remembrance ba? Hoy pa naman kay si Freddy Sige, pa. May. Dira, May. Awa na din. Oh, sige. Happy birthday na po ta. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Happy birthday. Sinyan po.